Eko tabuk khe eko chakri boksana hinwi ready khaijak, eko suta, muya, moso ri rikha. Eko ani mui finally complete wngkha. Hello everyone, hani hai lamsogo norokno ani kwtal video o. Hinkhe good morning, gorom nangmani samung rok paikha, mami rok songbaikha. Hinkhe ta khe nok rok pharwi tongo, nok rok hutai kisa tongo ani. Hinkhe nok pharwi tongo ang, hinkhe gorom nangmani ma tangwi jana aswk. Hinkhe nok rok pharwi paikha ang, hinkhe nok rok kisa hunai, hui pai hinkhe rubber rok lamjaknai tongo, lamwi pai hinkhe kos rok thumano kisa tini. Mane ta ayang sake wngklai goromni bagwi kos rokbo manya wngwi tongjak, hinkhe haiphano video rokbo khaijakya rijakya balogwi tongkha, hinkhe video rokbo response phaiya wngwi tongkha views rok, hinkhe aborok khe aborokni bagwi kisa bwkha rok baio video rok khaina muchungya, somoi bo maya ani husband bo mane ani bwsai Ishan baba bo. Ko video rok khana muchungjak liya ta, agini theka dakti down wngkha, agile thangwi tongo haino dino no ko 7K ni bara rok, hinkhe tabole pura ekdom down wngwi thangkha kisa norok chwngno support khaigadi kisa please, please nono koijago. Nok khui tongo, nok khui ri bo tamo khainai, tabuk khui kha bole log log moila wngwi thanai, ranya song sakang tansari. Swi rok haba nung, aming rok haba yapai yapai. Borok ni to sai lab kwrwi mane, teisa bo ani bwsa bai ani bwsa yong ani bwsa. Hinkhe kosto hwnwi hinkhe kosto. Sa saya ko himwi si tong phaikha. Tei tamo sanai nung. Hani hui rok ang gorom bo nangwi tongkha, hinkhe ta borok. Ang khe tabuk rubber bagano kainwi tongo. Hinkhe rignai kanwi salaina kha, palazzo salaina kha, kosto rok nango hwnwi tiro be kosto nangwi thangbaikha. Hinkhe bo juta salaina hinthaka, juta no rubber bagano khama juta kai kai se no, o yang yang khama juta kai himwi tongo ba. Ang lengkha mura kanani mura. Phai chwng. O thalik bai thangani kong thu, kong suka abo. Bagano kati tei kok si sai manliya ang khe. Lengmani si. Malik ano kon jaga twi berai manwi rok chariya. Hotel logo maisa nyam sung jokha tamo hotel logo thajakya baluk suka. Hotel logo maisa nyam sung kha kok tita le pura. Kabo khe kostomwi tongo, ang kostomwi tongo, ang tinta mala thumkha ta. Kosto pen kwrwi tongphlamani goromni. Khe, ang thumna phaijak ko chini bagan para sorok gana hwnkhe mo yang side Komla Sagar road thangkha do. Mo khe yang Madhupur ni phai nukya na norok, gari lai tongo yang Komla Sagar road thango. Gari nuhor gana. Nahar kos. Kwrwi si. Gorom nangmani. Lengmani. Oh, finally thumbaikha. Tabuk khe kisa asugwi tongo, nok gana o asugwi tongo yang. Okhorno ani bagwi ta. Bo khe yongsa o, yongsa bwtharwi tongo, borok sari. Ang khe tungphlama se asugwi tongo, kisa gorom nangwi tongo, sokol lengmani, gorom nangmani, gorom nang pura. Ani bo khe ongkhorkha. Ang khe achugwi nangnai. Nung yang bwrwi aswk umai, mane tungphlang to lengna naikha, pura lengna naimani. Hai phano tongthung, hai tungphlama se pura mar. Miya to di borok pura aswk khe thwi manliya, fan tongwi bisa kolom twi ongkhormani thwi si manliya. Hai se tungman tungman tamjani ongtwkha. O satung bo tam wnglaha. Thwina naikha. Tabuk khe bo kos gulugwi tongo, hwnkhe ang bo haino kaisa kainwi gulugwi rwnai hinwi phaijak, ani bwsa khe achugwi tongo. Salchi tamjani mogwi thaka watwi haino naimani nokha somwi manhai. Isa, yang le mama. Oi. Yang sa. Tamo khai tongo. Kos gulungnai malik. Ang khe dal mui songnani bagwi ready khai tongo. Suini berai paikha khe mo khe buphangni moso cheri moso bilati. Bokong khagwi tongo. Hinkhe tini hinkhe dal chi chanai hinkhe alu mosdeng kaisa khainai tei kangrong khagwi nai tei baja khalai rwano. Ani yango dal kutukwi tongo, tomato twisa ri rimani. Hinkhe alu mosdeng khainai hinkhe boil khai paikha ang takhugwi tongo ang. Mo hinkhe kangrong kisa baja khainai chini buphang thangmani hinkhe mo hinkhe dal som bai rinai. Hinkhe mosdengo bo ang abo yogwi nai bulna alu mosdengo bulna. Hinkhe kono baba muya. Pai tumani phung khe chwngno kaisa kotorma twlang thangkha, hinkhe bo twlang thangkha. Hinkhe tini borok bo muya chakri songwi chanai hinwi mangso dai muya rok najak, hinkhe chwng khe abo khwna chanai, khwna loge loge swnamwi ya sinai, rukha khe thokya hinkhe. Muya chakhe khe ang khe thokjago, ani favorite se hinkhe. Tabuk khe eko alu mosong dengnani hinwi khugui phai tongo, tei kisa khe dal sombar rinai. Kwtal khe moso dengo bulnani bagwi ang thok moso yogwi nangmano. Ko moso thogwi phunuknai. Mo phatwi mo. Yogwi nai karo na piyaj kisa yogwi nai roba. Finally alu moso dengkhe complete, piyaj rokno ang yok prani buljak. Tei thaipan teisa piyaj kwthwng bului rina hinkhe ang dailni ko moso piyaj rokno kisa sbo khai tongo, wngkha tai dail khiklai sinai. Khe paikha ang ko nai da kisa khiklai rinai. Motom bahai wngkha. Isa sunglass thui phunukna hane. Wow, athok. Changma se. Jesa phano nwngle tam kam sa oro khadi. Tamni sunglass khite rok asana. Ko ta khe chwng mai chana aswkjak. Tini nong to nugwi mankha na koita pot mui songkha. Mosdeng bo complete, kangrong baja bo. Hwnkhe oro tujak hwnkhe liver ni muya undruk, kakhumuk rok daljak. Hwnkhe mo hwnkhe dal. Abo hwnkhe chanai se wng ani bwskango hwnkhe naha chips chainai tamo wng tongo rwjagwi nai. Ta, tabuk mai. The next day. Hello, phung kaham kaisa norokno haino hai hinkhe ang khe tini phungni bagwi gorok swnamna nai tongo, naidi muya tei alu, lubia tei bo bwtwi khlaina borok khaina nai tongo ang. Gan phungni mai khe ang boksajak kisa mai gongni han mai songmani. Sarik kaham norokno haino hai kaisa hinkhe ang khe sarikni mami rok boksai tongo. Hinkhe miya muya phunukma nangno baba twi phai hinwi samani mono nang swnamnai chakhe chanai hinwi nai swnamwi tongnai ta ang khe wahan bai rinai dalai dak swnamwi nangnai nangno swnamwi pai phunukgano ang. Ko tabuk khe ko chakhe boksana hinwi ready khaijak, eko suda muya moso huri rikha. Hinkhe mangso no dui tin bar suwi nai, dail no bo suwi khiklai rinai. Mo hinkhe school ni mama se hinkhe chogwi nai khe tonkha ta hinkhe. Ko ang khe waisa no ekbar no hon tling waisa no chongmani. Kan bwsa khe bol thangwi tongo, ang khe tang khiklai sinai. Ko ani mui finally complete wngkha. Ang mui amo nogwi paijak, hinkhe lemu bwlai rok rijak, lemu bwlai. Hinkhe ta khe kisa kutuk rinai, kari sinai. Hinkhe gorom bo nangwi tong sukha khe naidi. Eko ang khe tabuk mai chana nai tongo, tabuk khe koita baji, 8:30 baji tongo, hinkhe 8:30 baji tongkha ang saching se tini mai ma chanai, hinkhe ang bwsai kwrwi nogo, hinkhe tini bo hor thugwi phainai kisa, o ayang kisa thangmani kam nangwi nai, hinkhe tei doi sok phai glak. 11ta rok bajinai, hinkhe ang saching mai chanai tabuk achukwi nai, gana bwsarokno chanai bwsa, hinkhe ang thangkha doi chawi nai bini nana songnai hinkhe. Khe hor rok bo wngkha hwnkhe ang mai rok chai ang bo rok sinai hinkhe phone naitaitok mai rok chawano hinkhe video no paiya sak naima bagwi hambai norokno haikhe chwngno support khai tongdi hinkhe tei tamo sanai hinkhe subscribe rok khaidi chwngno datini chini 10K complete khai di do kisa hinkhe haikhe chwngbo aste aste khe success kanai hinkhe aswkno hinkhe next video por malai sinai, tata.